shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinghpaw yawng ngwipyaw simsa ai, shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, gam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 5 ya laban bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata wut ta rum hpang 5 ya shani mung rai nga ai. Dai na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ndau lamang, hpang shatu e yungwi shawng hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 27 kaw na 31. Ngwipyaw simsa ai ngai nanhte hpe ap ya nit dai. Nye a ngwipyaw simsa ai ngai nanhte hpe jaw made ai. Mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw na n rai. Nanhte myit hkum ru nga myit, hkrit mung hkum hkrit nga myit. Ngai wa mat magang na rai nna, ngai nanhte kaw bai du sa na nngai, ngu nna nanhte hpe ngai tsun ai gaw, nanhte na manit dai. Nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, ngai Wa hpang de wa ai majaw, nanhte kabu na rai myit dai. Hpa majaw nga yang, Wa gaw ngai hte rau kabu nga ai. Dai lam byin pru wa ai shaloi, nanhte kamsham myit ga, dai lam grai n byin yang, ya ngai nanhte hpe tsun da made ai. Ngai nanhte hte ga law law n tsun na ni ai. Kaning rai nme law nga yang, mungkan ga a du Satan gaw du magang ra ai. Dai wa gaw nye a ntsa e hpa ahkang mung n lu ai. Rai timung, ngai Wa hpe tsawra ai hte, Wa e matsun ai hte maren, ngai galaw nngai hpe mungkan ga chye nga ai. Rawt mu, sa wa saga. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, ngwipyaw simsa ai lam jaw da ya ai sai lam hpe sumru yu ai shaloi, na chye lu ga ai. Simsa ai lam hpe nanhte kaw ngai jaw da sai. Ngai a simsa ai lam hpe nanhte hpe ngai jaw da sai ngu, dai ni na kabu gara ai shiga hta tsun shadum da nga ai. Simsa ai lam ngu ai gaw, masha kraw kata hte shinggan hta n ru n ra n nga ai ngu ai hpe tsun mayu ai gaw n re. Ya dai ni na prat ndai mungkan ntsa hta, majan ni lani hte lani byin shut shanut wa ai. Shinggyim uhpung a manghkang ni, malu masha nga shara ni a matu shakut shaja sa ra nga ga ai. Ndai mayak manghkang lam ni a lapran hkrit gri ai myit, shada da n sen ai myit ni, dai zawn n teng n man ai lam ni hte shinggyim masha law malawng wa sak hkrung nga sa ra ga ai. Dai hta sha n rai, yak hkak jam jau ai lam ni gaw, lani hte lani law htam wa ai mabyin kata hta e, hkrit gri ai lam n nga na matu, Madu Yesu gaw tsun taw nga ai. Shing rai, prat hta yak hkak nna, myit kraw kata hta mung simsa ai lam n lu wa ai zawn, nga hkam sha wa ai shaloi e, anhte myit sumru yu na lam gaw, tinang a prat Karai Kasang a ra sharawng ai hku nga sa ga ai kun, ngu ai lam ni hpe dum sawn yu ra ga ai. Madu Yesu jaw ya ai simsa lam gaw, anhte hpe myit simsa ya lu ai. Dai majaw, kaning re ai mabyin lam ni hta rai tim, gwi ra ai, Karai Kasang hta sadi dung ai hte ngwipyaw ai hku sak hkrung nga lu na atsam ningja ni jaw ya ai re. ya matut nna, nawku hpung a labau lara lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lam hpe tsun ginlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai lamang hta kam garan ya ai Uru Seng Maw buga de Catholic sasana du shang wa ai shaning 60 ning hpring ai labau lara laika buk kaw nna, Hpakan Jau ginwang kata na mare kahtawng ni rai nga ai, Sabaw Maw mare hte seng na bai tsun ginlen ya na nngai. Sabaw mare gaw 1980 ning kaw nna de hpang wa sai mare rai nga ai. Mare de wa ai hte hpung masha ni mung nga wa sai. Rai tim, Maw mare re majaw, masa lam amyu myu hta hkan nna shaning law law nawku jawng wang n lu ai nga lai wa sai. 1998 ning, mare komiti ningbaw salang Yawhan Nsau Tanggun lam woi matsun madun ya let, 2000 ning hta nawku jawng wang dinghput dingra hpe lu la hkra, galaw woi awn la sai hte, nawku jawng mung dai shaning hta Saint Michael nawku jawng ngu amying jaw let gawgap hpang wa lu sai. Wunpawng Hpung ninghpung salang rai nga ai salang Nhkum Saw Awng ningbaw, salang Lahkri Sanli malawm, salang Nbau Tanggun, salang Hpawe Gamseng, salang Yawhan Awng Mu, salang Nshang Lahkun, salang Lagang Laring ni rai nna, ninghpung ningbaw jan Jangman Nan Htu malawm, jan Njung Jatawng, jan Wantu Kaw Ja, jan Nang Grawng, jan Marip Htu Seng, jan Roi Ji ni rai ma ai. Ramma ningbaw gaw Shadang Laring, Shadang Awng Lawt, Shadang Um Raw ni rai ma ai. Ndai ni gaw ya nga ai Saint Michael nawku jawng hpe 2007 ning hta gawgap la ai re. Hpung htinggaw gaw dai ten hta htinggaw 16 tup nga nga ai rai nna, dai ten na lahkam shara gaw Sara Sumlut Naw Tawng hpe e, 2014 ning hta Hpakan Shara Gaiwang Komiti kawn masat da ya sai shara re. Dai shara hpe Sabaw mare hta kabu gara ai hte hkap la let, nawku hpung masha ni hpe Sara Sumlut Naw Tawng kaw nna woi awn woi sa lai wa sai rai nga ai. Matut nna Hpapyin mare, Hpakan Jau ginwang kata hta na mare langai mi rai nga ai Hpapyin Mawmung mare gaw, 1990 ning jan kaw nna gawde hpang wa ai mare langai mi rai nga ai. Hpung masha ni mung 1986 ning kaw nna nga wa saga ai. Shawng nga ai hpung masha ni, nambat langai salang Sharaw Laraw, salang Nshu Zau Hka, salang Lazum Tang ni rai nna, hpung masha ni hpe wenyi lam nawku hpung a magam bumli lam ni hta woi awn nga ai gaw, Sara Stephen Zang Yaw Sin rai nga ai. Shing rai, Sara Stephen Zang Yaw Sin gaw, Mawmung mare hte Hpapyin mare nawku hpung masha ni galu kaba bawng ring wa lu na matu hte e, lahkam shara lu la na matu mung, nawku hpung a htinghput htingra ni ra ahkyak ai hte lu la na lam ni hta mung grai shakut shaja ladat shaw ap nawng daw jau woi awn lai wa sai. Chyeju Madu kanu kawa shara nan mung rai nga ai. 1994 ning kaw nna, Wunpawng Hpung, Num Hpung, La Hpung, Ramma Hpung ni hpe mung hpaw da lu sai. 1995 ning hta shawng ningnan na Saint Mary nawku jawng hpe gawgap hpang sai ya nga ai. Saint Mary nawku Htingnu jawng wang hta 2014 ning February shata 25 ya shani hta e Sara Kaba Kalumban Kachyi Htu La-awng a grai magam gun 25 ning hpring gumhpraw Jubli poi hte San Michael nawku Htingnu dingshawn poi hpe manau dum let wu wu di di rai poi hpe e galaw la lu sai rai nga ai. Dai ten hta hpung masha htinggaw 25 tup nga ai. Tara hkaw shara langai mi woi awn let, hpung masha ni hpe yu mada woi awn sa nga ai rai nga ai. Matut nna Mawshan mare a lam hpe bai dat la yu ga nga yang, Mawshan mare hpe Seng Awng mare shing n rai, Lambraw Yang mare mung nga ma ai. Ndai mare gaw moi mung pyaw ai prat kaw nna nga wa ai mare rai nna, hpung masha ni mung 1952 ning, tang hpre San Luka chyum jawng hta, tang hpre wa jau Madonna a lata hta kashin kamun sakramentu hkam la nna, Uru Seng Maw buga Lambraw Yang mare de e, 1953 ning kaw nna 54 ning aten du hkra, nga lai wa sai salang hpau chyang tang 10 shawng nnan nga hpang wa sai lam hpe mung chye lu ai. Rai tim, majan prat a majaw shaning law law mare kaji kadun mat wa sai rai nga ai. Majan a majaw mung masha ni hprawng koi yen hkawm mat ai a majaw mung, mare gaw kaji mat wa ai rai nga ai. 1970 ning kaw nna gaw, yi hkyen sha lungseng htu gat dut ga ga ai ni law wa rai nna, mare matut nna galu kaba wa sai. Yat yat e Mawshan mare hta gat dut maga ga ai lai wa lai sa ai lungseng htu ai masha ni law htam wa ai majaw, mare gaw grau nna rawt jat kaba wa ai, mung masha ni law law wa shingbyi shanu nga ai mare byin tai wa sai rai nga ai. Shing rai, Mawshan mare hte seng ai shi a labau lara lam ni naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai jawm na la lu na ga ai, ngu nawku hpung a labau lara lam hte seng ai Hpakan Jau Ginwang kata na nawku hpung a mare kahtawng ni hpe e masing sumhting ka lajang da ai labau lara lam ni hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Prang Kadung Jau Aseng Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng lana shara ninghtawn lana tsup ja IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai kanu kawa ni, anhte zawn makam masham n ngang ai dinghku hte makam masham ngang ai dinghku grai shai ai hpe mu mada ai. Dinghku kata ja gumhpraw gade lu tim alu n chye bang yang gaw, makam masham n ngang ai hte bung nga ai. Dai majaw, anhte hpung masha rai sai ni yawng gaw Karai Kasang hpe n malap ga ngu, yawng hpe tsun shadum yu nngai. Bai tsawra ai kanau kasha ramma ni e, tinang a myit shadang nna kanu kawa shaga ai hpe lale rai nna nau n hkawm ga, lale ai masha gaw shawng lam de hkawm sa wa timung shut wa chye nga ai, n byin na byin wa, n hkrum sha na hkrum wa chye ai hpe galoi mung myit dum let, kanu kawa ni a tsun shaga ai lam hpe mung hkan sa ga ngu tsun shadum yu nngai. Bai ya ten hta anhte hpe e lam amyu myu hku nna ladat shaw nna zingri taw nga ai ten re, ya aten rai timung, jarit mayan hkan aten ntam nbungli bawm jahkrat ya ai majaw, n kung n kang dinggai dingla ma kaji ni matsan mayan jam jau hkrum nga ga ai. Anhte yawng ja ja myit dum akyu hpyi yang nga ga, gade ram naw jam jau hkrum sha na gaw n chye ai. Jam jau ai hkrum lam kaw nna lawan lawt lu u ga ngu, akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Kut Hkai Jau Aseng Tamune kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kai Nan gaw, Tamune mare San Thomas nawku jawng wang hta gawknu hpe gawgap hpang taw nga sai rai nna, sumtsan hkan du nga ai buga kaw na hpung masha ni mung alu adan hte shanglawm grum la ga, atsawm sha gawgap la lu na matu akyu hpyi grum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Mai Jai Yang Jau Ginwang, Saint Mary Sara Ninghtawn Pa Kahtawng IDP Camp Lawk 6 hta shanu nga ai Jan Maria Nang Zing Hkawn Ra gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju hpe Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Magrau grang let myu hte mungdan a matu hkrit tsang myit ba timung shakut shaja nga ai myu tsaw share ninghkring ni yawng a ntsa, Madu Karai Kasang Wa bau sim kawm ga ya u ga, akyu hpyi dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Manmaw Sara Daw Ginwang Mawng Wunji Lawk 1 kaw shanu nga ai Teresa Dashi Hkawn Ra gaw, ya ten hta anhte Zaubung Jau Ginwang Maria Sara Ninghtawn Mawsui mare hta hpung masha htinggaw 10 jan sha nga ai rai nna, nawku jawng mung hten mat ya gaw, nawku jawng hpe nnan gawgap na hkyen taw nga ai. Nnan gawgap ai kaw nna ngut kre ai du hkra, Karai Kasang shaman chyeju hte galaw la lu na matu, ni ai tsan ai de nga ai hpung masha ni yawng akyu hpyi grum ya marit ngu, tsun gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shiwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Gareng Aroi Awng mahkawn dai, makam masham hte sha ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Palana Jau Ginwang, Shizet Hpunglawk Mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htut Ting kaw nna, ya ten hta shawng lam ginra kaw majan gasat nga ai myu tsaw brang ni yawng Karai Kasang a bausin makawp maga, lanu lahku ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja let, shakut awng dang lu mu ga ngu, n-gun jaw kyu hpyi krum ya dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang, San Luka Sara Ninghtawng, Hka Shang mare kaw nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang, Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawksin kaw nna, ya ten Hka Shang kaw nga taw ai ni lum, tsalum n nga mat ai rai tim, ngwipyaw hkam kaja nga u ga matu hte, ningji nan, tsabawk, tsaba ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai Jau Aseng, Tamu Ne mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kainan kaw nna, ya ten Kanbau magam bungli a majaw Miwa mung de du nga ai manang ni, lasham abawk, lasham atek, lasham asek ni, myit mang galaw sai lam ni yawng hta awng dang lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Myitkyina Sharadaw Ginwang, Mukawng Jau Aseng, Namsheng mare kaw shanu nga nna, ya Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra de du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, shawng nnan Karai a chyeju hpe shakawn let, ngai hkum nan Madu Karai Kasang Wa a tara lam ni hpe n hkan sa kau lu ai, shi hpyi kau ai yubak mara ni hpe Madu Karai Kasang kaw na hpyi nem ai hte, ngai hkum nan Madu Karai Kasang Wa kaw na hkam la lu sai chyeju ni hpe chyeju dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, makam masham hte sha ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Makam lawm yang, anhte a htunghking kaman, makam lawm yang, nye hpaji hpa n re, makam lawm yang, n grin ai sutgan sha rai na. Makam lawm yang, anhte a tsaw myit kaman, makam lawm yang, anhte a hkungga n re, makam lawm yang, n grin ai lam ni sha rai na. Makam masham hte sha, anhte yawng rawt jat wa na, makam masham hte sha, hpungdim dep su brang wa na, makam masham hte sha, anhte yawng rawt wa lu na, makam masham hte sha, dinghpring lam de anhte du lu na. Makam lawm yang, anhte a tsaw myit kaman, makam lawm yang, anhte a hkungga n re, makam lawm yang, n grin ai lam ni sha rai na. Makam masham hte sha, anhte yawng rawt jat wa na, makam masham hte sha, hpungdim dep su brang wa na, makam masham hte sha, anhte yawng rawt wa lu na, makam masham hte sha, dinghpring lam de anhte du lu na, makam masham hte sha, anhte yawng rawt jat wa na, makam masham hte sha, hpungdim dep su brang wa na, makam masham hte sha, anhte yawng rawt wa lu na, makam masham hte sha, dinghpring lam de anhte du lu na, dinghpring lam de anhte du lu na, dinghpring lam de anhte du lu na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.